Leta balo, leta balo. Leta balo. Comedy. Leta balo, leta balo. Leta balo. Comedy. Mumenyereye, ndabaramutse ku mpande zose zigiye zitandukanye, aho mubona yuko ndabaha ibintu biba bigiye bitandukanye ku mpande zose zigiye zitandukanye. Si umuziki gusa canke ibijyanye n'akaranga, no muri football tuba twishikiye kugira tubahe ibintu biri bien sana. Ariko ndi kumwe na captain. Umeze neza? Meze neza kabisa, ndashima. Ariko uramutse wakora dukurikirana, ubabwire n'akazina. Je namutse captain, ariko amazina yawe, hama tuce tuze rido nizo. Je nitwa Manirakiza David, nkaba ndi kapiteni w'uno mugwi ugiye guserukira igihugu. Tugiye muri Egypt, mu gihugu ca Egiputa. Twabonye tubasanze hano muri locale, ubona yuko ibintu byari bimeze neza, ama entraînement mwako muragira neza, muna yuko mwari munaryohewe muko muragira entraînement. Captain, nka wowe usanzwe utwara abo bakinyi, akabanga muriko murakoresha mw'iyi entraînement canke aho muzoja gukinira, nta bwoba mufise? Oya, vraiment turi prêt, vraiment nta bwoba, nta nkeka, kandi ndizera yuko tuzozana igikombe. Abarundi vraiment mbere benshi bazobyumva kandi benshi bazotegera kuri iPod, bategere n'amashi hamwe ibikorwa abakomeye batakoze, batazanye igikombe. Mbwa abagendana ubumuga, football des amputés, tuza tuzanye igikombe. Vraiment nta nkeka, vraiment turi prêt, turi gado. Ni benshi bibaza yuko abantu bagendana ubumuga usanga yuko ata kintu baba bashoboye, ariko mwebwe mwarabyerekanye, no mu mubyerekana mbere no mu makungu murashitseyo, mwerekane yuko umuntu agendana ubumuga ashobora kuba ashoboye ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Ku bantu intango mwarimo si uno munsi mugeze, kuba mwagize amahiganwa agiye atandukanye, ariko urugezo mugeze kuno munsi, kuri mwebwe nk'abakinyi mubibona gute, mwihaye nk'amanota? Urugezo tugitangura mu ntango, vraiment byari twari bukebuke, mugu ubunye tumaze gushika urugero tumaze gushika nk'ubunye, vraiment n'ukuri urugero rurashimishije cyane gose vraiment. Mu mamaca mwagiye murakina, nta muntu yababwira akabaca nk'intege, akababwira ati ibyo bintu by'imipira nimubireke, ntaho bizobashikana, ariko nka mwebwe mukagira ingoga zo kuguma mugira ishaka ryo gukina? Twe kweri kwa kabisa twarakinye mu cico cya Rugombo, turakinira n'Igitega, turakinira n'Ingozi. Mbere rero hariho abantu baca hirya no hino bakavuga ati uku nuku ngo murayo. Natwe kubera tuzi ihangiro, tuzi yuko football des amputés yuko iteza umuntu imbere, kandi twe twatangiye tukiri abana batoya. Yego, twatangiye tukiri abana batoya, mugabo ubunye twabonye dukomaza amatize, ca turonka umuvyeyi wacu ariwe Patrick Ngoga, ariwe yatwoganje, adushyira hamwe, atugira umwe, ca tuba turi bene umugabo umwe. Kandi vraiment kandi turamushimira cyane Patrick Ngoga igikorwa yakoze cyane, kubera yadukuye ahantu hatandukanye kabisa. Yego. Captain, tugushimire cyane. Nta majambo mfise menshi no kubaza ibibazo byinshi bigiye bitandukanye, ariko umuntu akora babona mufise mu mabekiye n'ukuguru muko muratera agapira, umuntu ashobora kuvuga ati bajya abantu, bivanye n'ukuntu muba muriko muriruka, akabona ati bajya abantu ngira bijya bintu nibiki, ni imiti babateye. Kuri mwebwe nk'abantu badatahura kurya muvuduko muba mufise muko murakina umupira, kuri mwebwe n'akahe kabanga canke akantu mushobora kubibira kubabwira ati oya, reka reka reka, nuko ni bwa bushake bwo kugira mugume mwiyo ntuze yo gukina? Akabangano bibira vraiment nuko abantu bagendana ubumuga barashoboye ikintu cyose, barashoboye ikintu cyose umuntu akomeye yokora, umuntu amugaye aragishoboye kandi ndasaba yuko n'abantu bamugaye bakiri hirya no hino vraiment baze vraiment baze mu bandi, vraiment dukore vraiment, kuko byose turashoboye, yari umupira, yari iki, yari imeke zose zitandukanye, zose turashoboye. Yego. Ejo ibitsindo ubona muzotsinda ni nka bingahe? Ibitsina byisi cyane, vraiment ni nk'imvura. Captain, tugushimire sana. Merci Tubabwire sana. ati kuhaje ni igihugu mugiyemo, nibaze ko n'ibindi bihugu muzobijamwo, ariko reka tubandeye tubasengera, n'abako baradukurikirana babandeye babasengera, ibintu bigere neza, intamba mu rugamba aribo mwebwe, muze mugere mbali sana. Murakoze cyane kandi turakengurutse. Asante. Yego. Ni boko sawa. Salama sana. Eh, rero nari njyewe byatari aho rero ku muntu yakora bibona kuri internet ko ndagira wamengo ntituri kumwe. Nimfumeze neza ariko. N'amahoro. Cyane. Ego. Hafu rero je nako ndabwira abantu benshi batumenyereye muri music n'ahandi hagiye hatandukanye. Bana mbere n'ivy'akaranga n'ibindi bigiye bitandukanye, ariko uno munsi turi muri sport, ariyo football. Cyane gose. Nipo utangurira uramutse abako baradukurikirana ku mpande zigiye zitandukanye. Ego. Ndabaramukije abakunzi muri ko muradukurikirana kuri Rinox TV. Aka kanya mubona turi kuri centre technique, turiko turarorera urukino rwiza cyane rw'abana bagendana ubumuga bagomba guserukira igihugu. Ku batanze ku kazina, nibaze ko nokurirwa ndidondora, ni Nipo Sempre, inkoho y'imistari baby, canke niyo Ngabire Eric, ayo yose n'amazina nashoboye kubatizwa. Murakoze cyane. Bo asante sana, mbere turanashimye kubona twashoboye kwishikira ngaho ku kibuga. Rero jewe nawe navuze ati nipo je ndahishikire, rero na Rinox twashitse. Ariko nipo tukubonye uri ngaha, abakinyi bameze bien, ni équipe y'abantu bagendana ubumuga, mugabo benshi baramaze kubamenyera, abantu bayana mu match ahantu hose aho bashitse ibitsindo binjiza nk'imvura. Nipo simple, umugwi witwa gute? Uyu mugwi witwa Intamba mu Rugamba z'abagendana ubumuga, kuko ni umugwi nserukiragihugu. Aha ubona turiko turavugana kuri iyi genekerezo kane, igenekerezo rya 16, turafata indege berekeza mu gihugu ca Misiri, i Cairo, gukina inkino z'igikombe ca Afrika, igikombe ca kane, yego, c'umwaka. Ariyo Coupe d'Afrique. Yego. Turabona umugwi umeze neza, mbere bariko baragira ico twokwitwa ko ari locale, bari muri locale bako baragira n'ama entraînement. Ariko nka wewe Nipo Simple, usanzwe uri cegera ca président, ukaba ari we uri ku bakinyi biwawe, ari we uri kura baha inguvu, mbere ubaha n'umunezero bivanye n'ukuntu bako baragira ama entraînement. Yego. Uravye aho mwari muri naho uno munsi mushitse, niyihe image wiha canke iyindi shusho wiha bivanye n'uyu munsi? Bo je ntanguye kubona abakinyi ubu ukuntu bariko barakina, urabona ko twatanguye je uru rukino, Ngoga Patrick yatanguje uru rukino mu mwaka w'2022 mu kwezi kw'icenda, mu kwezi kwa gatatu muri 2023 nyene, urukino ruba ruratangujwe icese mu gihugu cyacu cyiza c'u Burundi. Tumaze umwaka umwe gusa, umwaka umwe duserukiye igihugu ku mwaka umwe. Murumva yuko ari ibintu vy'amateka, ni ibintu nukuri twavuga yuko ari Imana yabigiyemwo, atabuhinga, naho ubuhinga n'ubumenyi turabishiramo, kubera urabona gukina uri ku biti, uri Ma béquilles. kufise ukuguru kumwe, ku mbago canke ama béquilles, bivana n'ikintu n'ururimi ushaka kubivugamwo. Ntivyoroshe. Ni naco gituma hariho n'Abarundi bamwe bamwe batarabitahura ukuntu umuntu agendana ubumuga ashobora gukina football. Mugabo si inkuru mbarirano, nivyo bariko baribonera mu kibuga. Abana bagendana ubumuga bariko barerekana football, ndetse barashobora kwerekana football ku rwego rwo hejuru, ego. Nipo, ejo aho bukera murafata rutemikirere mwerekeza mu gihugu ca Egypt mwengo. Ego. Mwerekeza mu gihugu ca Egypt. Ego. Kuri mwebwe mumaze kubona yuko amahiganwa yose mwitwaye neza, yaba mu za ruguru mwaragiye gukina, aho i Bujumbura hose mwarakinye, mukaba ari mwebwe mubona muserukiye Ego. abagendana ubumuga, ariyo football. Ego. Kuri mwebwe ni kihe n'akahe kajambo mwobwira abantu bashoboye kubashigikira mu rugendo mwari murimwo kuva mugitangura? Ego, ko babivuze, turafata rutemikirere tugenda guserukira igihugu cyacu cyiza cy'u Burundi. Turahimbawe cyane, turahimbawe kubona ibendera ry'igihugu rigiye guhungabana biciye ku nkino z'ugendana ubumuga mu gihugu cyacu. Turahimbawe cyane, tuzonahimbaga umunsi twazanye igikombe canke twabaye qualifié, mu gihe turiko, kubera izi nkino ziduha itike yo kwerekeza muri Mondial 2026. Tuzoryoherwa rero cyane. Akajambo twobwira abakunzi b'uwo mugwi Intamba mu Rugamba z'abagendana ubumuga nuko boduha. Igisabisho bakanaduterera mu biboneka kugira umukinyi agende ameze neza, atekanye, ata ama stress ari mu mutwe. Murabizi, ubuzima bw'umukinyi burya buba butandukanye n'ubundi bw'umuntu wese. Umukinyi aba afise ubuzima bwiwe agomba kubamo kugira n'ibikorwa vyiwe bigende neza. Yego. Je nkitangurana y'ingewe byatari, navuze ati: "None nipo sempre ni koca ninde?" Oh, ndanaryoherwa sana. Ariko nakahe kajambo wotekerera abantu bagiye batandukanye muzosanga muri ico gihugu, ko haba hariho Abarundi bariyo bashobora kuza kubashigikira? Ariko mucumva ko muzofata rutemikirere, nta bwoba mwagize? Abo nta bwoba, kubera ko urabona icyari kudutera ubwoba nuko twari kuva kuri terrain y'ivu tuja i Cairo gukinira muri kuri synthétique. Ariko urabona ko igihugu cyacu ciza c'u Burundi cyatwizeye, kiravuga ati: "Reka tubone, dutrataze, turabe muri aba bana bagendana ubumuga ko ivyo bavuga ari byo koko." Natwe nico gituma tuzitanga n'ukuguru kumwe gusigaye gutume gucika, mugabo tuzane intsinzi canke tube qualifiés tuje muri mondial, kubera ko turi kuri synthétique. Nta kizodutera ubwoba hariya. Nico dusaba rero yuko badushigikire, tugende tumeze n'imifuko imeze sawa, kubera ko kiriya gihugu kirasayangana, n'icyaba kisayangana mu mufuko tumeze neza, ntituzokangukwa, kubera twe muri twebwe hariho abantu biviriye mu ntara zitandukanye. Murazi ko hari tugenda turatora mu mugwi kugira uronke équipe nationale, tugenda turatora mu migwi ya ruguru. Hari abantu batarabona nyene iterambere. Tuzaba tugiye mu gihugu giteye imbere. Badushigikire kugira tugende dufise izindi nguvu. Murakoze cyane. Nipo, ndagushimire sana. Namwe murakoze cyane. Kandi amatwi ansumira ngo uzokina nawe. Je ndi umukinyi w'inyuma. Je ndi umukinyi w'inyuma, ariko ndaruha cyane nk'uriko ariruka mu kibuga. Ya, asante, tugushimire sana. Murakoze cyane namwe. Sawa. Yego. Ndi kumwe na chef ngaha, ariwe vice président canke ushoboye guserukira umuperezida, ariwe Ngoga Patrick. Ariko tuze kuri président. Président, umeze neza? Ni sawa, ni sawa, je ndashima kabisa. Ya, urashobora kuramutsa bakora dukurikirana. Ndabaramukije mwese muriko muradukurikirana. Ushobora kubabwira n'akazina? Nsanzwe nitwa Ngenda kuri yo Desire, ndi vice président w'umugwi serukiragihugu w'abakina urukino rw'umupira w'amaguru bagendana ubumuga, bakinira ku mbago. Yego. Ubona yuko ubusanzwe Ngoga Patrick aserukira umugwi, ubona ko atahabaye, ariko mwebwe ari mwe mwamuserukiye. Kuri mwebwe nk'ikipe y'abantu bagendana ubumuga, ariko nka mwebwe mumaze kubona yuko umugwi ugeze ahantu nk'aha, niyihe shusho mwiha muri rusange? Nka twebwe, ishusho twiha vraiment ni ishusho nziza cyane na mwebwe mubona, kuko nsubiye inyuma gato, uru rukino rw'abakina bagendana donc bakinira ku ma béquilles aha mu Burundi, tumaze umwaka umwe gusa, mugabo mukaba mubona ko dushoboye gutera intambwe ishemeye cyane yo kuja guhiganirwa igikombe ca Afrika. Murumva ko ishusho twovuga turiko turiha ni ishusho nziza cyane ku Burundi kandi no ku bantu no ku bene Burundi bose. Ni imboneka rimwe cyane aho umugwi umaze umwaka umwe ushobora kuja guserukira igihugu mu bindi bihugu byatanguye kera. Uratubwiye ati umugwi umaze umwaka umwe, mugabo turashoboye guserukira igihugu. Duca dushaka kumenya n'akahe kabanga mwakoresheje mw'uwo mwaka umwe kugira muce muserukira igihugu, ku bantu bashobora kubyumva cyangwa bashobora kutabitahura. Mu mwaka umwe ntibiba byoroshe. Akabanga twe twakoresheje sa kandi twiyeguriye Imana, turasenga, kuko ikibanza ca mbere ni Imana, nicyo twayihaye. Byose byakoretse ku bw'Uhoraho, ku bw'Imana. Ariko ngo dukora dusenga. Byose urumva n'ibikorwa twarasenze, Imana nayo ikiribonekesha mu yashusho yayo mu bikorwa tugenda dukora, nk'uko mubibona, murabona ko turiko dukora ibikorwa vyiza cyane. Turamenyereye kugira ekipe ishobore gufata indege, gufata rutemikirere, mu yindi migwi, dufatire mu yindi migwi tuba tuzi, baragira amahiganwa, hakavamo umugwi umwe ugatsinda, ubwo urashobora kugenda guserukira. Ariko muri aba bagenda ubumuga barahiganywe n'iyindi migwi igiye itandukanye kugira bo nyene babe aribo bagenda muri Coupe d'Afrique. Byifashe gute? Mbo imigwi twarahiga, hari imigwi twagiye duhiganwa, hariho tournoi zabaye ngaha nyene mu gihugu iwacu, kuko bobo hariya aborganiza ibi vy'inkino z'abagendana ubumuga, bobo hariho donc uko dugoze amahiganwa, tournoi, byasaba ko turungika ntuze ya vidéo, bakaraba neza, bagakompara. N'ibindi bihugu bakaraba ati aba ivyo ari byo byose bararusha aba, kuko bo bashyira ku meza bakiga, bakaraba, basanzwe ari abahinga, barabona ko koko dukwiye kuja guserukira Uburundi, natwe tukifatanya n'ibindi bihugu mu gutana mu mitwe, hanyuma duhiganirwa ico gikombe ca Afurika. Yego. Urukino mugiye gukina mugwiteguriye gute, canke mugishikayo akabanga muzokora aha mu Burundi mutakoze ni nkakahe? Bo, urukino, mpereye ku cya mbere, urukino tugwiteguriye neza cyane nk'uko mwabibonye namwe ngaha. Mwabonye ko abakinyi dufise n'abakinyi bashushe cyane, b'amaraso agishushe, si abakinyi bashaje nk'uko ibindi bihugu vyinshi bifise abakinyi bameze nk'abisununuye mu myaka gato. Twebwe murabona ko abakinyi bacu tujanye ari abakinyi b'abajene bagifise amaraso ashushe. Aho niho twizereye intsinzi. Ku kibazo kigira kabiri naco, ni ukuvuga twebwe tumaze gushika hariya tuzobandanya amahiganwa. Ariko hari Apana amahiganwa, ma entraînement. Tuzobandanya imyimenyerezo, baraduha umwanya hariya tugira ko imyimenyerezo. Ubwo rero tuzobanza kwiga akarere uko gapanze hariya, kandi abakinyi ko dutomboye tukazo gushika uno munsi bakaba bakomeye, bafise inguvu zikwiye, bameze neza, turizigiye neza ko atangorane na ntoya tuzogira. Yego. Tubashimire cyane, ariko ikibazo nsa nuko nohereza ko match bariko batanguye urukino haba hariho public iba iriko irakurikirana urwo rukino. Muri mwebwe public yanyu hariya kugira izofane abakinyi banyu kugira bagire baje muri mood, kuri mwebwe hariya Abarundi bari hariya canke communication yifashe gute kuri mwebwe n'abari hariya? Communication ni nziza cyane ku Barundi bari hariya i Cairo mu Misiri, ko tuguma tuvugana ku mwanya ku mwanya. N'ubu mbese bariko baratwandikira batubaza ati: "Départ ni ryari, sangapi tuzoze kubategera, sangapi muzorara ku hoteli zitwa ngo iki, kugira ngo tuze twifatanye namwe?" Ati kuko mwebwe nimuzoba muserutse, ni Burundi buzoba buje, sabakinyi b'Abarundi, ni Uburundi bugiye gutana mu mitwe n'ibindi bihugu. Ati rero urumva dutegerezwa kuba tuhari dukwiye, kandi hari Abarundi benshi cyane. Ivyo turamaze kubibona cyane kuba turavye abatwandikira, abadutelefona, Abarundi barahari bashobora kuzodufana. Tugatera akamo n'abandi bazoba basigaye ngaha mu Burundi kudushigikira bakoresheje imbonesha kure, ko ni umupira w'igikombe ca Afurika, ndazi bazowerekana henshi. Badushigikire haba mu masengesho, haba nyene no kudushigikira, babone ko mu Burundi nyene hari ikintu cyahindutse c'umugwi serukiragihugu ugiye gutana mu mitwe n'iyindi migwi, nk'uko no mu kubakomeye bimeze. Perezida, tubashimire cyane, tubabwire ati urugendo rwanyu ruze rugende neza. Murakoze cyane.